Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырдтӕ. Сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ хъӕууон хӕдзарады министрады архайдӕн арӕзт ӕрцыд фӕстиуджытӕ. Ахуырады ног методтӕ. Фыццагкъласонтӕн уагъд цӕудзысты шахмӕтты уроктӕ. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ райтынг кӕнын. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ йӕ балцы фӕлгӕтты уыд цалдӕр вазыгджын фембӕлды. Хицӕн фӕдыздӕхӕнты бафыст ӕрцыд къорд бадзырды дӕр. Бибылты Анатолийы балцы фӕстиуджыты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл дзырд цыд дыууӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Леонид Пасечникы фембӕлды рӕстӕджы. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ Бибылты Анатолийы кусӕгон балцы фӕлгӕтты. Йӕ коллегӕйӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, Леонид Пасечник банысан кодта, нӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастыты райрӕзты бӕрзонд ӕмвӕзад. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хсӕн ӕххӕст цӕуы хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бадзырд. Очень здорово, что мы с вами продолжаем развиваться как республики, его взаимодействие, в том числе и в плане экономическом, и в плане социально-политическом. И я надеюсь, дальше мы будем продолжать в том же направлении. Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у нӕ адӕмты кӕрӕдзимӕ ноджы тынгдӕр ӕнгом кӕнын, кӕцыты бӕтты иумӕйаг ивгъуыд ӕмӕ сын ис дарддӕры иумӕйаг интерестӕ. Хочу еще раз подтвердить наше отношение к Луганской Народной Республике, как братской республике, и подтвердить неизменность курса наших взаимодействий, наших взаимоотношений, и подчеркнуть, что дальше Южная Осетия будет выстраивать отношения, которые бы нам позволили развивать экономические связи, развивать культурные связи, развивать связи в сфере спорта. И я думаю, что у нас это все получится. Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник Бибылты Анатолийы фӕхуыдта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн парадмӕ. Приглашаем вас лично, вашу семью, ваш народ. Ну, кто желает, приезжайте, пожалуйста, мы всегда будем вас очень рады видеть. Вот, будем рады, если вы примете участие в нашем параде. Фембӕлды рӕстӕджы ма Леонид Пасечник ӕмӕ Бибылты Анатоли ӕрдзырдтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлттыл, уыдон нымӕцы иумӕйаг проекттӕ сыххӕст кӕныныл дӕр. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ис фӕндтӕ ацы зынгӕ боны цытӕн иумӕйаг мадзӕлттӕ ӕмӕ проекттӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Ацы хъуыддаг та дзурӕг уыдзӕн, нӕ адӕмтӕ сӕ истори кӕй нӕ рох кӕнынц, кӕй хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ рохы кӕй не сты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕ, банысан кодта Бибылты Анатолий. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Ирон сӕн Уӕрӕсейы Федерацийы базарадон тӕрхджытыл сӕнуадзӕн компанийы продукцийы Хуссар Ирыстонӕн ӕдде уӕй кӕныны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕуы. Фыццаг бадзырд уал бафыст ӕрцыд Казахстанимӕ. Афтӕ ма хицӕн бӕстӕтӕм стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта бӕхиатуадзӕн заводы продукци дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Джиоты Оксана. Егъау ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2002-ӕмӕ фӕзуаты хуссарирыстойнаг сӕнуадзӕн компани Иронсӕн фыццаг бадзырд бафыста Казахстанимӕ. Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕуӕг бадзырдты фӕстӕ нӕ республикӕйы рауадзгӕ сӕн ӕрвыст цӕудзӕн ацы республикӕмӕ. Куыстуаты бындурывӕрджытӕй сӕ иу Таймураз Гогиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ равдысты фӕлгӕты уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ уӕрӕсейаг базарадон хызӕгты минӕвӕрттимӕ. Сӕнуадзӕн компани ма фӕнд кӕны сӕ продукци уӕрӕсейаг регионты базӕрттӕм ласыныл дӕр. Наша продукция реализовывается в основе через дистрибьюторов, которые базируются в городе Москва. Две компании – это компания «Руссан» и компания «Экспресс-Вин». Сейчас к нам подключился еще третий дистрибьютор, который тоже из города Москвы будет заниматься дистрибьюцией. Мы также поставляем продукцию в Абхазию. У нас вот в прошлом году первая была поставка. Ацы компанийы продукци Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ уӕй кӕныны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Ныры рӕстӕджы компанийы къухдариуӕгад архайы Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтимӕ ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕх кӕныныл. Ацы хъуыддагыл дзырд цыд Донецкы уагъдцӕуӕг экономикон форумы дӕр. Мы с ними обсуждали стратегию, ценовую политику и надеемся, что мы вот в первом квартале с усердием, во всяком случае, будем работать над этим вопросом, что расширим географию поставок вина из Южной Осетии на Казахстан, на Донецк, на Луганск. Таймураз Гогинов ма радзырдта, зӕгъгӕ, Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы продукци дӕр равӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон равдысты ӕмӕ йӕм бирӕтӕ бацымыдис кодтой. Дон уӕй кӕныныл чи кусы, уыдон ын федтой йӕ ад ӕмӕ банысан кодтой, йӕ гъӕд кӕй у тынг хорз. Мы привыкли к тому, что эта вода повсеместно. Мы предлагали на дегустацию эту воду. И огромное количество наших дистрибьюторов, которые помимо винной продукции также занимаются дистрибьюцией воды, проявили огромный интерес к воде Багиата. Вода им всем очень нравилась, пользовалась популярностью, и мы надеемся и планируем, что наши дистрибьюторы в Москве будут также заниматься продвижением воды. Форумы Хуссар Ирыстон йӕ продукци равӕрдта дыккаг хатт. Таймураз Гогинов бузныджы ныхӕстӕ загъта экономикон райрӕзты министрадӕн ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон цӕстдарды органтӕн сӕ ӕххуысы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ис хорз инвестицион климат. Инвесторты ӕнтыстджын куыстыл чи ӕндавы, уыцы иумиаг фактортӕ уӕвынад кӕнынц Хуссар Ирыстоны территорийыл. И мы не раз и на полях Продэкспо, и при любом случае всегда призываем бизнес, бизнес-сообщество быть смелее и идти в Южную Осетию с инвестициями, потому что это на сегодняшний день один из благоприятнейших зон, а также с точки зрения налогового законодательства считаем Южную Осетию тоже благоприятнейшим местом для инвестирования. Так что милости просим других инвесторов. Мы будем только рады, если сообщество бизнеса будет расширяться, создаваться рабочие места, и это придаст больше улыбок нашему красивому народу и нашей любимой Осетии. Джиоты Оксана, Тадтаты Заринӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд азы куысты фӕстиуджытӕ уыдон фӕдыл хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев ӕрдзырдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадийӕн йӕ хыгъдон доклады. Министрады архайды ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Хъӕуы хӕдзарады министрад ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд радта хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕн. Министрад йӕ архайд ӕххӕст кӕны хицӕн фӕдыздӕхӕнты, кӕцыты баконд ӕрцыд стыр куыст, банысан кодта хъӕуы хӕдзарады министр Пухаты Лев. Кӕд иуӕй-иу хъуыддӕгты, куыд зӕгъӕм, фосдарды къабазы куыст фӕлӕмӕгъдӕр, уӕддӕр Пухаты Лев банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг баст у районты сгарӕн мадзӕлттӕ уадзгӕйӕ. Министрад кӕй рабӕрӕг кодта, бавдисгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕцӕг хъуыддаг куыд у, уыдон кӕрӕдзийӕ кӕй хицӕн кӕнынц. Указание с тем, чтобы они хъӕугай феной выборочно села на предмет наличия крупного поголовья крупного рогатого скота. То есть и было выявлено очень большое несоответствие тем данным, которые представляли районные сельские администрации и существующее состояние. То есть разница там существенная. Хъӕууон хӕдзарады фадыг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, размӕ цӕуы, фӕлӕ тынг сындӕг. Республикӕйы уагъдцӕуӕг агросӕудӕджерадон политикӕйы ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъӕуы масштабон реформӕтӕ ауадзын. Ацы хъуыддагӕн ис цалдӕр аххосаджы, ӕмӕ фылдӕр архайын хъӕуы хъӕуы хӕдзарады министрады куыст ӕмбӕлоногмӕ ӕркӕныныл, банысан кодта Пухаты Лев. Основными причинами относительно медленного развития отрасли сельского хозяйства являются это низкие темпы структурно-технологической перестройки и модернизации отрасли. Несовершенство правовой базы сельского хозяйства. Это вот тот минимум, который нам необходим. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий райста министрады хыгъд ӕмӕ банысан кодта, уыдон 2020 азы кӕй хъуамӕ ауадзой инвентаризаци ӕмӕ бавдисой лӕмбынӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг та фехъусын кодта, паддзахадон унитарон куыстуӕттӕн цы финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуы, уыдон 7 милуаны кӕй фӕфылдӕр уыдзысты 10 милуан сомы онг. 2011 азы территори дезинфекци скӕнын ӕмӕ фосы низтӕ бахизыны нысанӕн цы вакцинаци уагъд ӕрцыд, уый фӕрцы бантыст хӕцгӕ низты эпидеми ӕруромын. Афтӕ ма республикӕмӕ ӕрластой Влагомир ӕмӕ термостат дӕр. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн нырӕй фӕстӕмӕ раст бӕлвырдгӕнӕнтӕ исынӕн. Пухаты Лев ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Ленингоры районы цы стыр куыдз баконд ӕрцыд, уый. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны фермертӕн куы уаид, сӕ ӕркӕнгӕ продукци кӕм уӕй кӕной, ахӕм бынат, уӕд уый хуыздӕрырдӕм бандавид сӕ архайдыл. Чертхъоты Регина, Цоциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕ дзулфыцӕн комбинаты рауадзгӕ продукцийы цухдзинад банкъардзӕнис ӕви нӕ, ацы фарст катай ӕппары не мбӕстӕгты Уӕрӕсейы таможнӕйон постыл продукттӕ ласыны хъуыддаджы ныхдуртӕ кӕй сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ. Нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела бахатыд комбинаты къухдариуӕгадмӕ ӕмӕ райста лӕмбынӕг дзуапп. Дзулы ифтонгадимӕ къуылымпытӕ нӕ уыдзӕн ссад ӕмӕ нӕм ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг компоненттӕ ис фаг, цӕмӕй дыууӕ мӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ифтонг цӕуой дзулӕй, банысан кодта дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим. Фӕстаг къуыри Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн таможнӕйы ластӕ ласыны хъуыддаг кӕй фӕвазыгджындӕр, уый фӕстиуӕгӕн нӕ горӕты дуканиты фӕкъаддӕр урсаджы ӕмӕ фыдызгъӕлы продукци. Нӕ республикӕйы къухдариуӕгад кусы уавӕр рараст кӕныныл, Фӕлӕ не мбӕстӕгтӕ иутӕ тӕрсынц ӕмӕ аразынц фӕсауӕрцтӕ, уыдонимӕ ссад дӕр. Нету повода для беспокойств. Все необходимое, все необходимое сырье, в первую очередь мука и вспомогательные материалы у нас имеются в наличии, и мы их продолжаем поставлять. Работаем в штатном режиме. Уымӕй уӕлдай ма Цхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ зӕрды ис сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент рауӕрӕхдӕр кӕнын. Ныридӕгӕн байгом кодтой кондитерон цех, кӕцы ӕввахс рӕстӕджы скусдзӕн ӕппӕт хъомысӕй. Хӕлцадон продукттыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы нӕ дуканиты кӕй ис балхӕнӕн фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕн. Ныфс бавӕрӕн ис, нӕ амалиуӕггӕнджытӕ цы ныхдуртимӕ сымбӕлдысты, уый ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Равдыстой хурсхӕстон цӕттӕдзинад. Хуссар Ирыстоны ӕфсады фадӕттӕ равдисыны нысанӕн уагъд ӕрцыдысты тактикон ахуыртӕ. Равдыстон ахуырты спайда кодтой уӕззау хӕстон техникӕйӕ, сӕрмагонд транспортон фӕрӕзтӕй ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзты хицӕн хуызтӕй. Не фсӕддонты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Дзарцъемы ӕфсӕддон полигоны уагъд ӕрцыдысты хӕстон ӕхстӕй нӕ хъахъхъӕнады министрады дӕлхӕйтты равдыстон тактикон ахуыртӕ. Ӕфсӕддон ахуыртӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы хъахъхъӕнады министр инӕлар-лейтенант Гасситы Ибрагимы къухдариуӕгадӕй. Ахуырты рӕстӕджы нӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ равдыстой иуӕй-иу тактикон ахуырты эпизодтӕ, кӕцытӕ сӕрмагонд комплексон тактикон ахуырты рӕстӕджы ӕххӕст кӕндзысты маневренон хӕстон ӕмӕ ӕхсгӕ чи кӕны, уыцы къордтӕ, ӕхсӕг экипажтӕ ӕмӕ артиллерийы иумиаг къордтӕ. 20 января по 20 февраля проводятся сборы сводного отряда Министерства обороны. Сборы проходятся на полигоне. Люди занимаются боевой подготовкой. 20 февраля будут контрольные занятия по боевой подготовке. Ахуырты мидисмӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон операци ныхмӕлӕууӕгыл ӕрхъула ӕмӕ йе скуынӕг кӕнын, амынӕты ныхмӕлӕууӕджы хӕстонты ракӕнын, документаци, стӕй хӕцӕнгарзы хуызтӕ ӕмӕ бастдзинады фӕрӕзтӕ байсыны фӕдыл. Ахуырты рӕстӕджы спайда кодтой уӕззау хӕстон техникӕйӕ, сӕрмагонд транспортон фӕрӕзтӕй ӕмӕ ӕхсӕнгарзты хицӕн хуызтӕй. Равдыстон тактикон ахуыртӕ уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ӕфсады фадӕттӕ равдисыны нысанӕн. Уыдон равдыстой нӕ хӕстон дӕлхӕйттӕн сӕ бон кӕй у ӕнтысгӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд знагӕн аккаг ныхкъуырд раттын. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Шахматтӕй хъазын сахуыр кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уый хорзырдӕм ӕндавы сывӕллӕтты хъуыдыкӕнынадыл, банысан кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгийы раныхасы. Ахуырады ног стандарттӕм гӕсгӕ райдиан кълӕсты нырӕй фӕстӕмӕ уагъд цӕудзысты уроктӕ шахматтӕй. Азы райдианӕй фыццагкъласонтӕн ӕнӕмӕнг уагъд цӕудзӕн уроктӕ шахматтӕй. Ахуыргӕнинӕгты ахуыр кӕндзысты уӕлӕмхас ахуыры системӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ урокты нывӕзт у ӕндыгъд национ компонентты дисциплинӕтӕ ахуыр кӕныны хынцгӕйӕ. С 1 января 2020 года в начальных классах именно начали проводить вот эти внеурочные курсы. Институтом повышения квалификации. Были проведены курсы по методике преподавания курсов шахмат. Шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий банысан кодта, шахматтӕй хъазын сахуыр кӕнын кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уый хорзырдӕм ӕндавы сывӕллӕтты хъуыдыкӕнынады райрӕзтыл. Фыццаджыдӕр сывӕллонӕн размӕ цӕуы йӕ интеллект хуыздӕр кӕны йӕ хъуыдыкӕнынад ӕмӕ йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цайдагъ кӕны бӕрндзинадыл. С моей точки зрения, мне кажется, что это очень полезный, очень нужный шаг, потому что шахматы очень многое дают нашим детям. И вовсе не обязательно, чтобы каждый из них становился чемпионом. Лучше пусть наши дети играют в шахматы, чем они будут, допустим, играть в те же компьютерные игры. Поэтому это очень важный, очень необходимый шаг со стороны Министерства образования. Шахматы федерацийы президент Саулохты Георги банысан кодта, сывӕллӕттӕ тынг кӕй тырнынц шахматтӕй хъазын сахуыр кӕнынмӕ. Они уже провели ряд занятий в 12 школе, в 5 школе, в 11 школе. И я сам присутствовал и смотрел, с каким большим интересом первоклассники воспринимают ту новую информацию, новую игру, которую им представляют, как живо они обсуждают, как они стремятся в бой в хорошем смысле этого слова, хотят играть. Ахуырады ног стандарттӕм гӕсгӕ райдиан кълӕсты ахуыртӕ уагъд цӕудзысты уроктӕй сӕрибар рӕстӕджы. Уый фӕстиуӕгӕн ахуырад ӕмӕ зонады министрад бауынаффӕ кӕндзысты, цӕмӕй шахматтӕй хъазын ахуыр кӕной райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр. Нырма уал шахматтӕй хъазын ахуыр кӕнынц ӕрмӕстдӕр фыццагкъласонты. Гобозтагондӕ Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ аив сӕххӕст кодтой кӕфтытӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбонон изӕр. Сӕйраг хъайтартӕ уыдысты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ архайдӕй хурзӕрдӕйуаг балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мадзал, кӕцыйы хайад райстой куыд горӕты, афтӕ районты библиотекӕты кусджытӕ дӕр. Горӕты фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой ӕфсӕддон-патриотон зарджытӕ. Волны дальние, семибальные, где-то там про запас. Море держит для нас. Эй, мальчишки, атас! Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон службӕ алы рӕстӕджы дӕр нымад цыд удыгъӕдӕй фидар адӕймӕгты архайдыл, кӕцытӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз се мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнынц кадимӕ. Дыууынӕртыккӕгӕм февраль та у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕппӕт фӕлтӕрты ӕппӕтадӕмон бӕрӕгбон. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууынӕртыккӕгӕм февраль у нӕ иумиаг бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ нӕ дадатӕ иумӕ хӕцыдысты тохы быдыры. Я хочу пожелать женщинам Южной Осетии, которые тоже защитники, они тоже в рядах защитников, чтобы утром вы спокойно провожали своих мужей, своих сыновей на работу и знали, что вечером они вернутся живыми, здоровыми. Цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрмӕ уа сабыр арв. Бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой 1989 азӕй 2008 азы онг гуырдзиаг знӕгты ныхмӕ чи тох кодта ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Мадзалы активон хайад райста Ленингоры районы Цъинагары скъолайы хореографион ансамбль Арвырон дӕр, кӕцыйы къухдариуӕггӕнӕг у Гуссойты Ласко. Культурӕйы министр Зассеты Жанна банысан кодта сывӕллӕтты арӕхстдзинад ӕмӕ кады грамотӕйӕ схорзӕхджын кодта ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Гуссойты Ласкойы. Такое ощущение, что я в Большом театре вижу маститых артистов, и хочется кричать и браво, и бис, потому что Седол Саков разрешили. То же самое, вот маленькие они вышли, сейчас пели военную песню, как бы, да, для мужчин. А на лице какая-то благодать. Это благодаря вам всем, их родителям, их учителям. Позвольте мне поблагодарить всех, кто сегодняшний праздник подготовил, пригласил людей, которым положены добрые слова настолько, чтобы даже времени не хватит. Это всем, кто воевал, это всем, кто защищал, это всем, кто сегодня говорит о них. Огромное вам спасибо, уважаемые ветераны. Мадзалы кӕрон йӕ хайадисджытӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Оттаты Алена Куыдзиты Азӕмӕт Тататы Заринӕ информацион рауагъд абон. Дыууын дыккӕгӕм февралы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты шахматты клубы уагъд цӕудзӕн иурӕстӕгон хъазты сеанс. Хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ. Иурӕстӕгон хъазты сеанс бирӕтӕн суыдзӕн разӕнгардгӕнӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ фендзысты иу адӕймаг цалдӕр ныхмӕлӕууӕгимӕ куыд хъазы, уый. В субботу в шахматном клубе ЮГУ на привокзальной площади состоится сеанс одновременной игры. Это когда один игрок играет одновременно против 10, 20, 30 других соперников. Это очень зрелищный, интересный вид. А если кто-то из них выиграет у сеансера или сыграет ничью, у нас подготовлены для этого специальные призы. Это мероприятие будет проводить Федерация шахмат Республики, Государственный университет и компания «Фат Телеком». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыр районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.